kita akan terus lihat latar belakang pemerintahan tempatan di Sarawak dan Sabah. Kita bincang secara ringkas supaya kamu paham. Oke kan? Right. Oke. Untuk pengenalan. Sebelum datangnya kuasa luar, Sabah dan Sarawak mempunyai sistem pemerintahan yang baik dan berkesan, di mana ianya membawa kepada keharmonian dan kemakmuran. Yang kita belajar sekarang ini sebelum kedatangan betul, kuasa barat, kuasa luar. Oke. Kota apa nih? Ini kota apa? Mana Sabah, mana Sarawak? Ini apa? Sabah. Ini? Oh, jangan tiba-tiba ini sama ini Sarawak, ah? Baik. Oke. Sebelum pemerintahan di Sabah dan Sarawak mempunyai sebelum pula astagfirullah. Oke. Sistem pemerintahan di Sabah dan Sarawak mempunyai persamaan dan perbezaan yang membawa kepada apa? Oke. Sistem pemerintahan tempatan bermaksud sistem pentadbiran yang menguruskan hal ehwal sebuah kawasan pada peringkat daerah, bandar atau kampung. Setiap suku kaum di Sabah dan Sarawak mempunyai rumah. Oke, di Sabah apa semua suku kaum yang ada? Bajau, lagi. Di saya, siapa menurut sini? Semua dusun kah? Selain dusun ada kah? Rumus. Oh, biasa rumus. Selain rumus? Urut. Beda. Bajau siapa bajau? Faiz. Bajau dari mana? Tahu. Oke. Siapa si Mamuk? Si Mamuk Sungai? Ya, Andara. Oke. Kita tengok majelis tempatan di Sabah. Apa? MTS. Di Sabah kita ada 3 jenis majelis, yaitu yang pertama majelis daerah, majelis perbandaran, dan lain-lain. Kalau lain-lain itu Dewan Bandaraya Kota Kinabalu lah. Oke, di Ranau apa majelis yang ada? Kamu tahu di mana majelis daerah Ranau punya pejabat? Atas? Di mana? Kamu pernah pergi kah? Di Hatta? Majelis daerah Ranau di mana? Siapa pernah pergi? Maisara pernah pergi? Pejabatnya tidak? Siapa pernah pergi? Sipir? Tidak. Kamu tidak tahu di mana majelis daerah Ranau punya pejabat? Tahu? Di Ranau, tapi di mana? Di kawasan mana? Kamu belum pernah pergi di betul-betul. Bukan, majelis daerah Ranau punya bangunan dekat dengan masyarakat. Dalam, dia betul-betul dekat betul-betul. Sini dengan masyarakat di sini. Di mana? Di situ? Kenapa? Bukan di JPN. Oh, yang bangunan JPN bukan di situ. Astaga. Ya betul-betul sebelah, bukan di sebelah jalan raya itu satu bangunan sejajar dengan dewan masyarakat. Nah, ya kak, kamu pergi sana dewan masyarakat, kamu cari kalau dia punya office kan? Ya kak. Oke. Oke, masuk. Kamu harus dari mana? Oke, kita tengok sistem persekutuan. Apa maksud sistem persekutuan? Sistem persekutuan merujuk kepada organisasi sosial yang berdasarkan kepada ikatan kekeluargaan dan keturunan dalam sebuah masyarakat. Oke, asas penting dalam sistem persekutuan
Betul. Satu marka. Satu, ya satu. Oke, nanti sistem kesukuan di Sarawak. Oke, siapa yang mengamalkan? Alright, pemimpin kalau di Sarawak dia merupakan orang tengah yang bertanggung jawab untuk menyelesaikan itu tugas pemimpin. Oke, kira macam ketua. Dorang memastikan dorang punya surroundings, dorang punya persekitaran sentiasa aman dan harmoni dan pernikahan. Oke? Oke, ketiga nih. Melanau, menteri, kenyang, peran lepo, kayan, kelanun maren, hidayu, tua kampung, iban, tuai rumah. Ini istilah ketua untuk apa? Suku, betul. Bagus. Sistem kesukuan di Sarawak juga menekankan kepatuhan. Jadi maksudnya apa? Wajib ikut adat. Oke, semua dapat kak? Laju kak? Ada yang mengantuk? Ada? Oke, kita tengok pula sistem kesukuan di Sabah. Siapa yang mengamalkan? Alright, kalau Bajau, siapa akan ada? Ketua. Yang bermaksud? Oke, di Sabah juga ada tukang-tukang adat yang memastikan upacara adat dilaksanakan dengan cara yang betul agar tidak berlaku bencana. Oke, jadi mau tanya, apa yang kamu tahu pasal tukang-tukang adat? Betul, Bobo Hizan. Oke, apa contoh tugas Bobo Hizan yang kamu tahu? Ya, apa itu dia mengapai upacara apa itu melompat Betul. Jadi tukang adat cikgu bagi contoh lah Bobo Hizan ataupun Bobo Lian tukang adat. Cikgu bagi satu contoh. Siapa masih ingat peristiwa gempa 2015? Masih, masa tuh kamu masih kecil-kecil kan? Oke. Siapa tahu apa adanya puncak? Gara-gara? Kenapa? Siapa yang jawab orang putih? Orang luar? Betul. Jadi ada pelancong dari luar, orang naik gunung. Betul, naik gunung Kinabalu. Orang buat perkara yang tidak senonoh. Jadi orang kita percaya disebabkan oleh sikap orang. Orang punya apa? Perilaku di gunung. Orang dia kasih timbul masalah. Bencana lah tuh. Jadi Bobo Hizan, Bobo Lian, kamu buang adat lah. Orang lah yang bertanggung jawab untuk macam buang bencana. Adalah saudara punya upacara. Aku tidak tahu apa yang upacara. Minadun lain lagi. Ya, itu lain lagi. Jadi semua tahu apa tugas tukang adat? Tahu? Boleh paham? Betul? Boleh paham? Betul? Siapa lagi yang masih mau lupa nama? Jadi paham kan? Jadi paham? Ya. Majelis Kampung. Baca. Orang tua dalam pengurusan adat. Sistem pemerintahan. Majelis Kampung dan tukang-tukang adat. Masuk? Orang tua, tukang kampung. Masuk? Ulama adat, tukang sosiologi. Kalau ada yang mau tulis. Kalau ada yang mau tulis di buku. Oke? Bukan kamu sudah dapat kontak bukan 5. Ada sejam pula? Belum.
Kamu mula sudah? Satunya mula sudah. Bilin sudah mula kan? Baru mula, bagus. Oke, sistem pentakbiran tempatan. Maksudnya apa? Partai Timur Sabah di mana? Lagi. Gimana suruh Partai Timur? Tandakan. Lagi. Fiesta. Beluran. Apa lagi? Kadatu. Bawang. Bobot. Buat dulu Pak Partai Timur. Bobot. Tidak. Sampurna. Oke, kita tengok sistem pentakbiran di Sarawak. Oke, sistem pentakbiran di Sarawak mesti dia dipengaruhi oleh pentakbiran Sultan Brunei. Oke, pentakbiran dipecahkan kepada 3, yaitu Oke, pentakbiran di Sarawak dijalankan oleh pembesar tempatan ataupun wakil sultan yang menguasai wilayah tersebut. Lanjut Kak, kita belajar. Sudah? Oke. Kalau ada pertanyaan tanya. Oke, kawasan sungai. Siapa yang takbir? Siapa di dalam 3 ini? Oke. Kawasan pedalaman siapa yang takbir? Oke. Orang kaya. Kuasa Kesultanan Brunei di Sarawak berdasarkan sistem penguasaan tanah. Lanjut Kak Bilin. Tidak? Oke. Kamu dapat Kak Alisha, oke? Bisa? Alright. Kalau tidak oke bagi tahu. Oke. Kita tengok. Di Sarawak punya sistem apa? Pentakbiran apa? Sistem penentuan. Faiz baca. Maksud. Sistem pemerintahan tradisi masyarakat Melayu di Sarawak. Sarawak. Oke. Sistem pemerintahan tradisi masyarakat Melayu di Sarawak. Sistem ini diamalkan oleh kerajaan awal di negeri Sarawak. Yang kita belajar nih sebelum kedatangan British, apa yang sekarang punya? Oke? Yang dulu, bukan yang sekarang. Sekarang ada sudah sistemnya. Ini sudah. Oke. Kerajaan Sawaku. Kerajaan awal yang terletak di sekitar Sungai Sarawak yang ditadbir oleh Datuk Merpati Jepang. Sewaktu Tuan Kesultanan Brunei, golongan pembesar menjadi wakil bagi pihak Sultan Brunei. Mereka berkuasa mentadbir Sarawak tanpa campur tangan Kesultanan British. Lepas itu mereka bertanggung jawab menjalankan pentadbiran dan membangunkan negeri Sarawak. Ada bertanya? Mantuk Kak? Pilih? Tidak? Ada yang mantuk? Pir, mantuk? Oke, menulis Kak? Kita mau kasih next sudah? Oke. Kalau kamu nanti cukup lagi. Siapa? Cukup lagi di slide. Nanti lanjut lagi. Oke, kita tengok sistem pentakbiran di Sarawak. Pantai Barat, siapa yang menguasai Pantai Barat? Kalau Pantai Timur? Oh iya, coba tanya. Pantai Barat nih, mana kawasan dia? Tahu. Sudah. Bukan. Siapa yang sudah ditentukan di sini? Malaysia. Pantai Barat apa semua? Ranau. Lagi. Perulin masuk kah? Tidak. Apa lagi? Keke. Tuaran. Apa lagi? Apa? Penampang. Dikas. Apa lagi? Berapa? Malaysia berapa? Kamu itu suka hari Tuhan, bola tampar. Keke? Jadi berapa semua bahagian? 4 jak? 4 kah? Keke, Ranau, Tuaran, Penampang. Bokot tidak masuk.
Oh, Pikas bukan pantai barat lah. Oke. Kuasa Kesultanan Brunei berasaskan penguasaan tanah. Pentadbiran dijalankan oleh pembesar tempatan yang menjadi wakil sultan atau pembesar, atau lebih dikenali sebagai pengiran. Pengiran bahasa apa? Oh, bagus, pilih. Yang memiliki wilayah tersebut. Sultan Sulu pula yang memiliki semua tanah di bawah pengaruh yang diwakilkan oleh datu. Bukan yang datu yang berpangkat datu, memang datu. Datu menjalankan pentadbiran di pantai timur Sabah. Dapat semua? Tulis lagi, Pin. Juga kasih next, boleh? Oke. Sekarang jam berapa sudah? Pada jam? Terus berapa? 6 menit. Oke. Di Sabah. Sistem pemerintahan di Sabah punya apa? Ketua bebas. Ketua bebas muncul dan sikap berani dan keperwiraan seseorang tokoh yang mencabar kewibawaan sultan di Sabah. Oke, coba salah. Siapa tokoh perwira di Sabah? Lagi? Mas Ale? Siapa? Siapa Mas Ale? Antanom dari mana? Siapa yang bilang James Bro? James Bro bukan tokoh perwira. Siapa semua? Mas Ale, Antanom, siapa lagi? Tapi kamu tahu kan siapa tokoh perwira di Sabah? Oke. Siapa? Datu Jebat, Datu Hangkuat. Ay. Oke, kita teruskan. Kalau di Sabah, dia punya bahwa perlu mempunyai pertalian darah dengan Sultan Brunei ataupun Sultan Brunei. Di Sabah juga dulu ada undang-undang tersendiri. Dulu lah. Kalau sekarang kita dengar dengan apa? Betul. Kita dengar sudah. Dulu kita ada undang-undang tersendiri. Kita join tanah Melayu. Oke, ketua bebas siapa namanya? Sama siapa? Marudu. Nih, apakah Marudu kan? Kalau buku di mana? Telipok. Tenom. Siapa tahu? Malaysia di mana? Buku di mana? Buku di mana? Ada yang tahu buku? Cikgu bagi clue di pantai barat, pantai timur. Pokok pantai timur. Sadar tuh? Ya? Betul, Kalisha. Buku di Sadar tuh. Berpuasa dan bertanggung jawab menjalankan pentadbiran di kawasan masing-masing. Jadi setiap ketua orang bertanggung jawab untuk apa? Betul, menjaga kawasan masing-masing. Oke, kita sampai kesimpulan sudah. Alright, kesimpulannya Sarawak dan Sabah mempunyai sistem pemerintahan yang teratur. Sistem pemerintahan apa? Menarik kuasa luar. Kamu masih ingat gak kenapa kuasa luar tertarik untuk mau di tanah Melayu? Betul. Sama juga halnya dengan Sabah.
kami sistem pemerintahan sama di masyarakat lagi koneksian. Tapi, kamu ingat nggak apa maksud yang si bercakap beban orang putih? Apa maksudnya? Dalam mewajarkan tindakan kekerasan. Apa ulangin? Dalam menyalahkan kepada orang putih supaya dalam dapat mewajarkan tindakan kekerasan. Betul. Kau banget betul. Tadi makanya kamu masih ingat apa yang kita belajar di bab 4, di bab 5, semua ada kaitan, semua terkait. Oke? Oke, ikuti kamu sekarang. Ada bawa buku kak? Buku latihan, nota. Kamu? Ada bawa buku? Siapa yang tidak bawa buku? Semua bawa buku kan? Oke. Kita bawa buku kak? Ini. Oke. Kamu punya tugas. Cigu mau kamu buat peta GUI, peta IT. Dalam peta IT kamu tuh perlu ada persamaan dan perbedaan sistem persekutuan bersama. Cigu mau tengok macam mana cara kamu susun kamu punya ide. Oke? Kamu paham tak? Paham? Coba ulang. Apa cigu mau suruh? Dan? Persamaan dan perbedaan. Cigu mau tengok. Oke? Bisa? Oke? Alicia oke? Oke? Oke di sini. Maisara? Oke? Bir? Oke kak? Coba lupa nama sama. Siapa? Sebut. Siapa? Siapa? Arif? Arif? Siapa si Arif? Oh Arif. Terus siapa yang menjauh? Bences? Bences oke kak? Oke. Siapa yang minta oke di sini? Siapa yang mau ngantuk? Siapa? Kenapa macam juga dengar nama yang tidak sesuai? Yang tidak dengar? Siapa tahu juga siapa yang sebut tuh? Gelaran? Oke. Semua sudah paham kan apa tugasan? Oke. Boleh mulai. Cigu mau tengok. Lepas istilah jadi semua ada dalam buku. Semua ada dalam buku. Di sini. Ada persamaan, ada perbedaan. Ya, sudah sudah. Tapi cigu mau tengok macam mana cara kamu bikin kamu punya peta. Persamaan dan perbedaan sistem persekutuan di Sabah dan Sarawak. Oke? Sabah dan Sarawak bukan Sabah saja. Panas. Sabarlah. Kita tidak boleh bangun ekor. Cepat tak angin sini? Tidak kan? Rujukan ada dalam buku teks. Kamu sudah nampak? Ini baca. Ini sudah aku tengok. Macam mana cara kamu buat peta ini? Oke, Faiz. Kita sudah dapat Faiz. Oke, Kak. Kalau ada apa kamu tanya, saja. Siapa mau pinjam buku teks? Mau pinjam buku teks? Sudah ada gimana? Cepat.
What Jake? Jakey. Son, what? Mamuk. Mamuk. Adrian siya.